तुर्क पार्लिमान के मुतहर्रिक रुकन, नेटो पार्लिमानी असम्बली के रुकन और पाकिस्तान तुर्किया पार्लिमानी दोस्ती ग्रुप के चेयरमैन अली शाहीन ने तुर्किया, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मक्का मुकरमा में तय पाने वाले 6 फरीकी दिफाई मुआहदे पर पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद दी है। अपने खसूसी वीडियो पैगाम में अली शाहीन ने इस मुआहदे को एक नहायत अहम और कीमती कदम करार देते हुए कहा कि मुस्लिम दुनिया के मसाइल मुस्लिम मुआशरों के अपने अफराद, अपने निज़ाम और अपने इदारों के ज़रिए हल होने चाहिए। Öncelikle iyi günler diliyorum. Bugün Mekke'de Türkiye, Pakistan ve Suudi Arabistan tarafından imzalanan Üçlü Güvenlik ve Savunma Anlaşması uzun yıllardır aslında dile getirdiğim Müslüman mahalle meselelerinin Müslüman mahalle çocukları eliyle Müslüman mahalle mekanizmaları üretilmiş, Müslüman mahalle mekanizmaları tarafından çözülmesinin gerekliliği yönünde atılmış son derece kıymetli ve önemli bir adım. Aslında bu uzun yıllardır bir ihtiyaçtı. İşte bugün Keşmir meselesi, bugün Filistin meselesi, İslam coğrafyasındaki işte birçok çatışmanın İslam coğrafyasının bizatihi kendisi tarafından çözülemiyor olması, böyle bir mekanizmanın eksikliği bu sorunlarımızı daha da derinleştirdi ve asırları aşan sorunlar haline getirdi. Böyle bir mekanizmaya uzun yıllardan bu yana ihtiyaç vardı açıkçası. Ancak son özellikle Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İran arasındaki bu son çatışma süreci böyle bir anlaşmanın, böyle bir yeni Orta Doğu'da savunma mimarisinin gerekliliğini ve ihtiyacını ortaya çok daha çarpıcı bir şekilde koymuş oldu. Neden dersek Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İran savaşı sürecinde Orta Doğu'nun birçok özellikle Körfez ülkeleri saldırıya uğradı. Kimi zaman İsrail yakasından saldırıya uğradı. Kimi zaman Amerikan üslerine düzenlenen saldırılardan dolayı yine Körfez ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri saldırı altında kaldı İran yakasından. Bu açıkçası Orta Doğu'yu ve Körfez bölgelerini savunma bağlamında bugüne kadar var olan savunma mimarileri bağlamında yeni bir süreçle karşı karşıya getirdi ve bu mevcut savunma mimarilerinin işe yaramadığını gösterdi. Yapılmış olan anlaşmalara rağmen, Amerika Birleşik Devletleri ile Orta Doğu ve Körfez ülkeleri arasındaki anlaşmalara rağmen, yine İsrail'in Doha'yı, Katar'ı vurmuş olması, Suudi Arabistan'ın bu süreçte çeşitli kereler özellikle güneyden gelen saldırılara maruz kalması, bu ülkelerdeki Amerikan üslerinin saldırıya uğraması ve Amerikan üslerinin Amerika tarafından dahi korunamıyor hale gelmesi, vurulması aslında buradaki mevcut müesses, bugüne kadar alışılmış ezberleri, güvenlik ezberlerini, güvenlik mimarilerini, savunma mimarilerini yerle bir etmiş oldu ve yeni bir savunma mimarisine ihtiyaç doğmuş oldu. Bu adımın ilki aslında Pakistan'la Suudi Arabistan arasında yapılan savunma anlaşmasıyla atılmış oldu. O savunma anlaşması bir saldırmazlık anlaşmasıyla birlikte aynı zamanda bir ülkeye yapılan saldırının diğer ülkeye de yapılmış sayılacağı şeklinde ve aynı zamanda nükleer silahların da devreye girebileceğini öngören bir savunma anlaşmasıydı. Bunun tabii ki genişlemesi muhtemeldi. Çünkü Orta Doğu ve Körfez bölgesi özellikle enerji nakil hatlarının, ticari yolların, su yollarının bulunduğu, enerji kaynaklarının bulunduğu